luar biasa. Langsung sajo ambo panggilkan beliau. Ciwel, tepuk tangan penonton. Yo. Namo siapa? Cahaya Susila Wanto. Cek bisu. Tinggal di siko di ma, Jakarta? Simpang Tigo. Asam-asam. Iya, iya, iya. Lah makan? Alun. Lah. Kok ka makan? Suaro kalua. Yo, makan alun lai. Oh, iya, iya. Iya. Jadi, Mak Ciwel, iya, kalau kito siko banyak dunsanak-dunsanak kito. Mungkin ado sabagian alun kenal. Bapantun lah dulu tando kito urang Minang. Oh, mati malah pulo. Pantun. Buruang pipik tabang saikua. Hah? Siko pulo. Tabang indak sakali tabang. Iya. Siko pulo. Inggok indak sakali inggok. Sampai kini antah kama tabang buruang ko. Apa tu? Yo manga lo buruang tu ka ambo jagai, pulo buruang ambo sudah tajagai. Hei! Di ambo tu. Iya, iya, iya. Iya, Bono. Jadi, Bono, ambo perkenalkan diri ambo ciek lu, Bono. Perkenalkan, perkenalkan. Kata siapa mandi tak dingin? Mandi, mandi. Gula merah terasa manis. Induak-induak mana yang tak kepingin mancaliak Ciwel barambuik tipis? Iya, Bono. Jalan-jalan hari gerimis. Makan karupuak badakak-dakak. Iyo malah. Siapo bilang Ciwel manis? Awak pendek, rambuik colak. Takana ambo, Ciwel. Apolah? Tapi kapatang kan masuak rumah sakik. Itulah, Bono. Ambo sangajo indak maagiah tahu, Bono. Baa tu? Samo jo dunsanak-dunsanak ambo siko, karano mamberatkan beban pikiran kawan-kawan jo dunsanak. Ndak bisa, tandonyo kito saling bahu-mambahu. Iyo. Kalau mungkin bisa kami manolong sanak-sanak Minang, kalau mungkin seluruh penyakit ko tidak hanya bisa diubati secara medis, mungkin secara dukun, secara perdukunan mungkin bisa. Ambo kan ketua Ketua perdukunan, Bono? Iya, ambo ketua perdukunan. Oh, itulah, Bono. Ya. Kapatang, Bono, duo ari nan lampau, Bono. Bono? Iya, iya. Duo ari nan lampau, Bono. Duo ari nan lampau talingo ambo ko masuak kacang padi, Bono, ah. Ondeh mandeh. Ah, tu baa, tu baa? Dibawa ka rumah sakik, kecek urang rumah sakik, dioperasi. Oh, kalau nan masuak ka dalam talingo dioperasi di ICU, ICU. ICU. Itu biaya pasti mahal, 10 juta paling saketek. Labiah, Bono, 10 juta 500, cek. Ah, tu baa, baa caro? Jadi, adolah tibo Om Petra, Bono. Mak Ciwel, ndak usah operasi, siram se tigo kali sahari, beko tumbuah jadi toge, cabut se lai. Iya, iya, iya. Iya, batua, batua, iya, batua. Bono. Besar sekali. Iya. Tapi baa ka baa. Ya, lah kok gajah lah tibo lah. Ah, iya, awak sangajo nak diimbau tu ado awak tadi. Pasar Minggu ka Pasar Senen. Pasar Minggu ka Pasar Senayan. Itu jadi. Lah, tu Amek manunggu dak panggia-panggia. Biasonyo nyo ado urutannyo. Iyo. Nan ganteng, nan buruak, nan gapuak terakhir. Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apak-apak, ibu-ibu, ada badut pakai nasi. Iya, iya. Iya, di. Biar gendut tapi seksi. Ya, jadi, oke, kesempatannya. Ya. Lah. Lah. Ya. Ya, taruhlah, perkenalkan lah. Daruak-daruak makan karak. Dimakan jo tarasi. Iyo. Dari jauah paja baduo ko lah galak. Apo kalau makasuik dalam ati? Tadi. Iya. Jadi dari Padang ka Panarian. Aduh, jalan. Hari nak hujan. Iya. Jadi, Om Petra. Iya. Ambo bisa melalui perdukunan, ambo bisa. Iya. Penyo, kan. Iya. Jangankan itu, menyanyi dukun pun ambo bisa. Ah, bisa? Bisa. Ah, cubo. Bisa nyanyi dukun keceknyo. Ah, cubo, Bono. Bisa. Dia sampai pandai badukun, malah ku santiang lo ko Bono ko. Oh, cubo, Bono. Kito cubo. Nyanyi dukun. Penyanyinyo, ambo dukun, eh. Ambo Alam. Alam? Situ dukun. Berarti Bono menyanyi, Om Petra jadi dukun. Jadi. Betul. Ah, jadi cubo. Biaso dukun kan pakai aia. Harus ado aia. Harus. Aia yang. Dukun harus ado aia karano limo puruik, jo bungo-bungo pun ado diganti jo aia. Jo ganti jo aia. Cubo praktekkan gaya dukun. Hah? Apa, apa, apa? Ah, iyo bisa. Manyanyi. Iyo. Bisa. Ada mbah dukun yang mengobati pasiennya. Tenenet, tenenet. Oh, nah, kan. Konon kabarnya, ya, penyakitnya diguna-guna. Kami mbah dukun baca mantra sambil mengenum air, lalu pasien disembur. Oh, langsung sembur. Bisa, Bang Dukun tak kayak itu. Harus kayak itu, dukun. Kalau pasien ingin cegak, disembur. Disambua. Ambo kan manyanyi, Pek. Bukan disambua. Tapi kecek suruh sambua tu sambua. Perhatikan ambo nyanyi. Ya, ya. Ada mbah dukun yang sedang ngobati pasiennya. Konon kabarnya, ya, penyakitnya diguna-guna. Ya. Ya. Kami mbah dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien disembur. Pas. Kan? Pas. Bagus, kan? Jadi peran dukun tu seperti itu, ya. Dukun kalau maubek urang, basambua. Apolagi urang ko sadang kajang-kajang, disambua. Nah, kan? Model tu ya? Iya. Ini dia jadi dukun sekarang. Petra tukang lagu, lai. Oh, betul. Oh, Petra tukang lagu, tukang lagu. Ya. Minta balik lah, Pak. Pakai topi. Ah, pakai topi. Minta topi. Oh, pakai topi. Baiknya dukun. Ya. Cubo dulu, Pak. Boh, musik dah sebentar dulu. Sebentar. Ah, tu, tu. Ada mbah dukun yang sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya, iya, sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mbah dukun baca mantra. Iya. Dengan segelas air putih lalu pasien. Ada mbah dukun yang sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit namit mbah dukun baca mantra. Dengan segelas Aqua lalu pasien. Ada mbah dukun yang sedang ngobatin pasiennya. Eh, aja mamaleh bilo. Bilo dia ka mamaleh? Itu kan lagu mbah dukun. Lagu. Itu kan lagunyo, kan disambung. Ujuangnyo dak ngarti, dak kenal. No. Pasien disembur. Oh, apa, apa, ah, lupo, lupo. Komat kamit mbah dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Oh, bono. Dukun itu tidak selalu begitu. Bono lah dia. Bono lah dia. Ya. Ambo aja caro. Eh, salah aja lah. Disembur. Disembur, ya. Kata-kata balik-balik. Ya, karena lupo ujuang tadi, ya lah. Ambo aja caronyo. Jadi. Ya. Ada mbah dukun. Anu, leh. Ah, anu, leh. Itulah. Ada mbah dukun yang sedang ngobati pasiennya. Ada. Nanti lelok. Ya. Konon kabarnya, penyakitnya diguna-guna. Komat kamit mbah dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Ah, kan itu. Langsung disembur. Sampai disembur. Ujuangnyo disembur, Bos. Langsung. Ada juga naimbang. Ya. Itu mangkonyo kalau dukun, untuk maubek urang kajang-kajang yang takapuno tadi harus disembur. Iyo. Pedan harus marasa gitu. Iyo. Bukan baitu, tadi pono kan lah mancubo. Wakatu itu Opetra indak kajang-kajang. Iyo. Aden? Kajang-kajang. Bukan kajang-kajang, itu sawan. Hah? Sawan. Sawan. Sawan pun disembur, disembur ya, Pet, ya. Iyo, sini, Pak. Cuba, cuba, cuba. Ah, ulang, Pet. Sakali, Pak, iyo, Pak. Ah, tu. Eh, disembur aja. Apa? Komat kamit, Bang. Disembur. Dengan segala seperti lalu disembur. Ada mbah dukun yang sedang ngobatin pasiennya. Ah, konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Dengan segelas Aqua lalu pasien, ada mbah dukun yang sedang ngobrol. Sudah ni, Rai. Pak, dulu, dulu, dulu. Pasien. Ah, konon katanya, iya, sakitnya karena diguna-guna. Dengan segelas kami Pak Dukun baca mantra, dengan segelas pasien, lalu pasien disembur. Tarompek. Tarompek semburnyo. Bilo jo ka baleh dendam, baleh. Kuno subanyak nampak dah. Acoknyo kanai. Awak ni, awak hati-hati ni, sempurna mana ka muncuang, awak. Baliak ka kampuang. Ni maju, eh. Ndak leh. Ndak. Ndak leh. Kini ko. Karano awak urang Minang sado, eh. Kabatulan ambo ko palatih di 50 Kota, Payokumbuah. Palatih apo? Palatih sapam barih babarih. Oh, oh. Togak tobu, dak. Togak tobu. Apo? Togak tobu tu siap gerak. Oh, eh, lupa baso. Togak tobu. Itu tak baso Payokumbuah. Togak tobu. Togak tobu. Mambalakang ka parak madok kalabu. Hei! Ah, baso. Mambalakang ka parak madok kalabu. Oh, baliak kanan, baliak kanan. Mambalakang ka parak, mambalakang ka parak. Mambalakang ka parak madok ka jalan, dah berarti baliak kanan tu, baliak kanan. Ha, ulang, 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 dari ulang, dari awal. Baso-baso apo? Togak tobu. Togak tobu. Mambalakang ka parak madok kalabu. Ha. Lopeh hongok. Lopeh hongok tu istilah tempat. Itu istilah tempat, Pono. Lopeh hongok. Lopeh hongok. Istilah tempat. Itu istilah tempat, Pono. Lai, lai, istilah lai. Ado cek lai. Ado. Awak komandan lai. Komandan, Pono. Baliak kanan, gerak. Tangan di kaniang, gerak. Lopehan. Mundur jalan. Inilah bentuk katak dalam tempurung. Awak lai. Tagak, gerak. Apo? Tagak. Baso Solok, nah. Oh, baso Solok. Baso Solok. Eh, badoa. Batokak balapuak kantuak duduak parantah, no 100, 200 kan kantang pitih. 100, 200 pitih, jan main baso Solok. Banyak lah skor. 100, 200 pitih. Hah? 100, 200 pitih, dak ado rokok. Gopek kamu taruh kantang. Hah? Ya, apo bunyi lah? Siap, gerak. Istirahat tempat, gerak. Maju jalan. Ah, tu lah. Lah, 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 ulang baliak. Ya. Bubar. Bubar. Ya. Ya. Baliak kanan, gerak. Maju.